Premiera leiçon. Tablèu 2. Vèrbe portar, ò, o. Vèrbe èstre, a la segonda persona dau plurau, au present de l'indicatiu. Leitura. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma vos portatz? Bonjorn, l'oncle. Coma vos portatz? Bonjorn, madama. Coma va? Bonjorn, dòna. Coma va? Bonjorn, mossur. Coma vos portatz? Bonjorn, sénher. Coma va? Exercici. Modèle. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma vos portatz? L'oncle. Bonjorn, l'oncle. Coma vos portatz? Siatz. Bonjorn, l'oncle. Coma siatz? A vautre. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma vos portatz? L'oncle. Bonjorn, l'oncle. Coma vos portatz? Siatz. Bonjorn, l'oncle. Coma siatz? Madama. Bonjorn, madama. Coma siatz? Va. Bonjorn, madama. Coma va? Madomaisèla Tonieta. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma va? Vos portatz. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma vos portatz?